Halo, halo. Jumpa lagi dengan channel Boy Gimang. Pada video kali ini saya akan berbagi tentang relay ini, guys. Nah, kemudian akan saya pasangkan dengan klakson keong single tone. Nah, kemudian juga akan saya ukur tingkat kebisingannya, guys, pakai alat ini, guys. Ini adalah alat uji desibel karena sesuai peraturan pemerintah ada ketentuannya, guys, minimal dan maksimal berapa untuk klakson. Oke, jangan kemana-mana, kita simak video. Oke, guys, ini kita ada beberapa part, guys, di sini. Nah, ini akan saya jelaskan satu persatu, guys. Kita di sini ada interrupter relaynya, atau yang kita sebut dengan relay putus-putus, guys. Nah, jadi nanti akan saya coba dengan klakson bawaan motor dan kemudian sama klakson keong ini, guys. Nah, ini kita review dulu ya, guys ya. Ini saya beli merek MOCC, guys, Goyo 510 Hz. Kemudian di belakangnya seperti ini, guys. Ada bracketnya, kemudian ada pinnya 2, kemudian ada penutupnya juga, guys. Nah, untuk pembelian saya kasih linknya di deskripsi ya, guys. Nah, kemudian ini ada klakson ori, guys. Nah, ini jenisnya klakson disc, guys. Ini masih bawaan dari Honda, guys. Bentuknya seperti ini, guys. Nah, di belakangnya ada tertera tulisan, guys, mereknya, guys. Nah, di sini nanti saya akan mengukur dengan alat uji tingkat desibel, guys. Jadi, masing-masing antara klakson disc dengan klakson keong lebih tinggi mana, guys. Nah, kemudian akan saya pasangkan dengan relay, guys. Nah, untuk klakson keong sendiri harus pakai relay ini, guys. Ini saya beli merek CR7, guys. Kemudian ini ada interrupter relay atau sering kita sebut relay putus-putus, guys. Nah, ini mereknya Shinagawa, guys. Untuk dus boxnya seperti ini, guys. Gambar samping seperti ini. Kemudian untuk bagian depannya seperti ini. Oke, kita unboxing, guys. Seperti apa bentuk modulnya, guys. Nah, ternyata kecil, guys. Di sini juga terdapat tulisan Shinagawa, guys. Relay 12 volt. Ini untuk motor ya, guys ya, 12 volt. Nah, di samping ini ada pengatur kecepatan bunyi, guys. Jadi nanti bisa kita setting untuk jeda bunyinya, guys, atau delaynya. Nah, samping kanan kiri ada kabel input sama outputnya ya, guys. Nah, ini dia alatnya, guys. Ini alat pengukur desibel, guys. Nah, saya jelaskan sedikit ya, guys, tentang alat ini. Ini nanti akan saya ukur tingkat desibelnya antara keong sama klakson disc, guys. Nah, yang saya pakai ini adalah merek Crisbo, guys, dengan serinya 101768832 ya, guys ya. Nah, untuk cara penggunaannya saya nyalakan dulu, guys. Oke, guys. Nah, ini sebetulnya ada beberapa pengukuran atau parameter, guys. Tidak cuma untuk mengukur kebisingan atau desibel aja. Nah, ini ada beberapa seperti ini untuk flow, kemudian juga ada untuk RH yaitu kelembapan. Nah, ini soketnya di samping ini, guys. Masing-masing pengukuran atau parameter nanti dia pakai konektornya sendiri-sendiri. Nah, yang saya pakai ini hanya yang untuk pengukur
disable aja. Nah, jangan kemana-mana guys. Kita akan melakukan perakitan dulu ya guys ya. Jadi untuk disk yang ori ini cukup dipasangkan langsung guys sama interruptor relay ini guys. Caranya tinggal colokin aja ke kabel orinya klakson. Nah, kemudian yang kabel kuning ini bisa langsung dicolok ke pin klakson disknya guys. Nah, seperti ini guys. Ini udah langsung siap pakai guys. Jadi tinggal yang merah sama hitam dicolokin ke kabel bawaan di motor. Nah, nanti akan kita ukur juga seperti ini. Nah, untuk yang klakson keong guys, itu ternyata tidak bisa langsung guys. Jadi harus ada relaynya dulu. Nah, untuk pemasangan sendiri nanti akan saya jelaskan di skemanya guys. Nanti akan saya gambarkan rangkaian skema untuk pemasangan modul relay putus-putus ini ke klakson keong guys. Jadi pemasangannya nanti kurang lebih dari kabel kuning ini harus masuk ke relay dulu guys. Nah, itu ada di pin 86 sama 85 guys. Nah, kita perhatikan bersama. Untuk pemasangannya seperti ini. Nah, kemudian untuk kaki yang berikutnya adalah 30 sama 87 guys. Nah, nanti untuk yang 87 ini bisa masuk ke kaki klakson keong guys. Nah, ini pin ini guys. Nah, untuk itu akan saya rangkai dulu. Untuk jalurnya akan kita kasih kabel dulu guys. Nah, untuk yang merah sama hitam ini tetap guys masuk ke kabel ori dari klakson motor. Oke, jangan kemana-mana. Akan saya gambarkan rangkaiannya guys. Oke, cus. Oke guys, ini sudah saya gambarkan skema rangkaian klakson keong suara putus-putus atau dengan relay putus-putus tadi ya guys ya. Nah, ini rangkaiannya sangat simple dan jelas guys. Nah, untuk pertama, kalau untuk saya ulangi lagi, untuk klakson disk cukup dicolokkan langsung dengan interrupter relay ini ya guys ya, tanpa ada relay tambahan lagi. Nah, di sini ada plus minusnya. Ini bisa langsung ke kabel bawaan dari motor ya guys ya. Nah, di sini saya akan menjelaskan yang menggunakan klakson keong guys. Nah, di sini sudah saya gambarkan jalurnya. Ini langsung ke kaki 86 sama 85 tadi ya guys ya. Yang kabel kuning bisa langsung dicolokan guys. Karena soketnya sudah include saat pembelian guys. Jadi tinggal pasang. Kemudian yang kaki 87 langsung ke kaki keong salah satu guys. Nah, ini kaki keong ada 2. Yang satu ke relay 87, yang satu ke bodi motor guys. Jangan lupa guys, ini ke bodi motor guys. Nah, simple sekali ya guys, seperti itu. Untuk itu langsung kita rangkai dulu guys. Untuk klakson keong ini. Nantinya akan saya ukur. Oke, langsung saja. Oke guys, nah di sini ada kabel hitam bawaan itu ada di main guys. Yang ini positif guys. Nah, yang positif ini saya sambungkan ke relay guys. Nah, seperti ini guys. Untuk rangkaiannya guys. Nah, simpel sekali ya guys ya. Cuma butuh sedikit kabel aja guys. Udah jadi. Oke guys. Di sini akan saya pasangkan di motor kesayangan saya guys ya. Motor Supra X 125 Fi. Nah, untuk letaknya di sini guys. Jadi kita harus bongkar dulu bagian depan.
Nah, dengan bautnya kemudian kita buka juga plat nomor ini guys. Untuk motor yang lain menyesuaikan ya guys ya. Yang penting kita harus tahu letak posisi klaksonnya. Oke, ini video saya percepat saja guys ya, biar nggak lama-lama. Ini saya lepas dulu plat nomornya sama dudukannya. Kemudian ada di belakang saya lepas dulu bautnya. Lalu bisa kita lepas untuk bagian bodi depannya guys. Nah, udah kelihatan ya guys ya. Ini letaknya posisi klakson orinya guys, di sini guys, di bawah. Nah, jadi bisa kita lihat. Oke guys, kita lanjut ya guys ya. Nah, untuk berikutnya ini udah saya pasang guys. Yang pertama ini akan saya pasang untuk klakson ori dulu guys, atau klakson disc. Nah, untuk model disc ini untuk semua motor ya guys ya, cara pemasangannya sama, yaitu tinggal colok aja modulnya guys. Nah, untuk yang modulnya saya taruh di sini guys. Nah, posisinya seperti itu ya guys. Sini akan saya coba dan akan saya ukur dengan alat uji desibel guys. Dulu motornya di sini akan saya ukur dan nanti bisa kita lihat hasilnya langsung guys. Nah, di sini kita saksikan bersama ya guys ya untuk kenaikan nilainya guys. Nah, di layarnya itu tertera angkanya guys. Jadi saat saya tekan klaksonnya nanti angkanya akan naik guys. Nah, untuk naiknya itu nanti kita lihat yang paling tertinggi aja guys, nilai maksimalnya berapa. Itu paling tinggi ya guys ya, nilai paling tinggi sekitar 99,8 ya guys ya. Nah, itu untuk klakson disc guys. Untuk tingkat kebisingan atau desibelnya 99,8 desibel guys nilainya guys. Oke, akan saya bandingkan dengan klakson keong ini guys. Nah, nanti juga akan kita ukur lagi. Kemudian klakson keong akan kita pasangkan dengan interrupter relay atau relay putus-putus tadi. Oke guys, kita lanjut lagi guys. Nah, di sini akan saya ukur untuk klakson keongnya udah saya pasang. Kita lihat nilainya sampai berapa ya guys ya. Nah, itu ada kenaikan guys. Jadi untuk kenaikannya kita coba sekali lagi ya guys ya. Nah, itu nanti dia naik sampai ke 117 guys. Untuk klakson keong bisa mencapai 117 desibel guys. Oke guys, kesimpulan pada video kali ini yakni sebagai berikut guys. Saya tampilkan pada tabel berikut. Oke, bisa dilihat sendiri ya guys ya. Saya akhiri video pada kali ini guys. See you. Bye-bye.